Barô marit si Sapuan aneuk ulôn noh. Ji mantong tilo. Itu Pak orang GAM. Iya, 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 iya. Jangan Bapak tanya sama saya. Iya, iya. Itu coba Bapak kejar. Anak kecil ini pun. Jadi kudeungoe dilée gurée kan. Ya. Watée na kontak bak simpang Peukan Krueng Luwah, Ya. Gurée alah meusom likot padé. Likot padé. Jadi pakriban cerita awak nyan? Kamoe na padé, na padé jakeuet. Baleueh, teurimong, jakeuet, awak meugoe suak panyang. Oh, mantong meugoe dah ya. Ha, meugoe suak panyang. Deungon tulông Allah Taala le jakeuet. Meugumpôi jumlah bandum jakeuet. Rumoh bak ulôn, ulôn sidroe teungku atip, 40 gunca. Oh, lam guni beutôi. Guni peue? Guni balang? Guni, ya, guni biasa. Oh, guni padé ya. Guni pupuk ah. Oh. Ka ke. Makanya cit dan teungoh di dalam keadaan konflik. Cit ka konflik gét, ya. Konflik gét. Kon gét konflik. Cuma cukup gét that gunjak ka. Ha, di lôn cutek Sapuan. Aneuk ulôn mantong kelas padum SMP, kan, kelas 2 SMP, meunan lah. Di jih, asai ka jitamong blah SMP, tabek. Beutôi tabek. Tabek, tabek mantong uroe lheueh nyan. Oh. Ya, aju. Ka keuh. Hana teutabek teuk. Beungéh awak nyan nyan. Awak nyan bak pos. Jitanyong awak GAM hana jitupat. Nyang keuh teujadi konflik. Bèk salah ulôn, konflik nyan konflik uroe Seulasa. Oh, Seulasa, kontak senjata. Kontak senjata. Awak nyan bak leuem lôn. Bah, peubuet keunan? Keunan cit, nyang mita awak aparat, nyang mita awak GAM. Jak dong-dong keunan? Jak kalon bak ureueng peukan, aju idabé. Ya, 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 ya. Dum itu, aju diarap. Ramé. Nyang keu saboh pos, ya. Oh. Nyan ureueng teumimbak awak GAM geudeh dalam peukan ramé? Hana. Paléng tak le awak nyan meupeuet droe, meunan lah. Tapi senjata leungkap cit. Ya, ya. Ka keuh ditimbak keuh aparat. Peue aparat timbak? Ditimbak pernah dipancing oleh aparat leh. Oh. Leumah kalon awak GAM, awak meudeh dalam peukan. Oh, nah. Ha, idaboh aju. Peue uroe? Uroe Seulasa. Mau meukat tau? Hana lé ureueng meukat. Awak reutôh beudé. Bah. Ha. Hana sigohlom di ladôm teungoh jipeutrön dabeuh. Oh, ka lheueh aman prang dah barô jak cok dabeuh. Oh, teungoh keumeubukah dabeuh. Ha. Oh, teumeungoh. Teumeungoh. Nyang keuh. Barô marit si Sapuan aneuk ulôn noh. Ji mantong tilo. Itu Pak orang GAM. Iya, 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 iya. Jangan Bapak tanya sama saya. Iya, iya. Itu coba Bapak kejar. Anak kecil ini pun. Iya. Oh, beutôi lah jih kana. Barokon lôn kutabek Bapak hana kupeugah awak GAM. Nyang kana leumah ka, ya. Ha. Hak siep, keu maté keu jih. Mau mati. Mau mati. Ha. Ha. Jadi, oh, maksud jih kutanyong meunoe likot padi tu, pakon likot padi? Ni hana jadi aneuk beudé patat lé. Peunan. Berarti cit teupat nyan laju rumoh gurèe. Ha. Berarti aneuk beudé. Ha. Teupat rumoh nyan? Ha. Bah. Ha, nyan dah aneuk beudé. Dak sineuk-neuk that lé atawa kan? Berarti keunong keu rumoh? Keunong. Ha. Pat meutam nyang likot padé meunoe? Likot padé, likot bak dapu deh. Bak dapu kan likot padé. Kon berarti nyoe hana tumboh padé dia kan? Hana, hana padé hana tumboh. Oh. Ha. Ka keuh bunoe cerita jih bunoe laju keu peunan meudabé yue teumimbak. Ha. Nyan sép buet. Meutok-tok tambot peue meusigoe meurok nyoe. Untuk nyan peunan mangat takheun lagèe muprang nyaman. Lagèe muprang yue, tinyoe pih 400, tijih 400. Oh. Nyan. Hana, na ikheun kata-kata GAM bajingan kan. Sikit pun nggak mau mundur. Berarti tijih pih hana keunong, nyoe pih hana keunong? Hana keunong. Nyoe diplueng, diplueng jak rumoh Lenteng Api. Lenteng Api kan na jih pernah, kena pageue beuton nah. Beudé jih KBU. Oh. Ha, KBU, ya lakèe minyeuk makan bak Lenteng Api. Bak rumoh Lenteng Api, jok karé jih. Ya. Oh, ya ubat jih. Mangat bèk u. Di jih pernah. Ibu minyeuk udé. Awaknyan mantong dung, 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 lé kheun. Oh, maka. Dung, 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 lé kheun aka. Mantong kong peuteun lé-lé neuk sagai peuduek, peuet neuk sagai peuduek. Ha. Berarti na incik bak rumoh? Bak rumoh, bak rumoh bak ulôn hana. Oh, hana, hana incik. Hana. Lantaran jih peunan, lantaran papeuen brok. Kadang-kadang gantoe-gantoe papeuen. Oh. Kon watèe nyan na. Na. Watèe nyan keunong bintéh. Oh, nyoe watèe nyan dah teupeugah. Watèe nyan keunong bintéh. Keunong. Na mantong bak nyoe bak tamèh si Lukman mantong. Beukah jih. Beukah. Jak na lom keu sejarah, keu sejarah AK, AK-47 keu. Keunong neuk AK. Nyang keuh sekitar poh 5. Sekitar poh 5, bèk salah ulôn bak Allah ngon bak Rasul. Sekitar poh 5 diteuka lah ujeuen. Ujeuen lebat beutôi. Nyan keuh.